Nawr, ni'n gwybod am yr Americanwyr mae'n mynd lan i'r Lleuad heddi. Ydych chi'ch dwy licio mynd lan i'r Lleuad? Na. Wel pam? Mae rhi beryglus. O diwed, Nhw'n gweud bod yn o'r lan e. Wel, pam mae'r Americanwyr mae'n eisiau mynd lan te? Roedd enw da I gwlad nhw. Mae'r Americanwyr yn mynd I fyny I cael creigiau I astudio nhw I gweld os mae bywyd ar y Lleuad. Chi'n credu fod na fywyd ar y Lleuad? Na dwi. Wel, pam maen nhw'n mynd lan na te, os nag os dim byd lan na? Be maen nhw'n mynd I weld? Creigiau fawr. Os na ddyn, chi'n credu dyn ar y Lleuad? Na. Wyn, chi'n credu bod na ddyn ar y Lleuad? Ydw. Chi yn? Pwy fath o ddyn yw e te? Taldyna. O, gyglo fawr. O, oes e? Pwy iaith mae fe'n siarad wedyn? Nhw'n gwybod? Oedden nhw'n meddwl dod ar dyn ma'n nôl lawr gyda nhw? Nhw'n gwybod? Credu. Oes trad ag e gerdded? O, rai fawr. Rhai mawr. A beth mae fe'n mynd I... Be mae fe'n fita lan na? Creigiau. Bita creigiau. Chi'n gwybod rhywbeth arall amdano fe? Na, dwi. Mae fe ar ben I hunan lan na, ydi fe? Neu os na lawer ohonyn nhw? Mae lawer o'n nhw. Wel, nawr mae Wyn yn gweud bod na rai bach tal tenau yna. Chi'n gweud bod na rai bach tew yna. Pwy liw Wyn nhw wedyn te? Gwrdd. O ie. A beth sydd â nhw? Llyged I weld I fe? A trad fel ni? Ie. Pwy iaith maen nhw'n siarad te? Mae'n gwybod. Os na ddyn yn y Lleuad yn disgwyl amdani nhw? Yn credu. Beth yw hyn I gyd I wedi clywed am y dyn ar y Lleuad? Does na ddim un na? Yn credu. Beth ych chi'n credu sydd yna? Planedau. O ie. A be mae'r Americanwyr yma'n mynd I wneud lan na, Jan? I weld os mae rhywbeth ar y Lleuad. O ie. A dyn nhw'n mynd I ddod â rhywbeth nôl gyda nhw? Fi ddim yn gwybod. Licech chi fynd am drip i'r Lleuad te? Fynd am holidays i'r Lleuad? Na. Dafydd, licech chi fynd am wyliau i'r Lleuad? Na. Pam? Mae'r fi dywyll.